Wenintay amin dayawen, di apo tayo, taisot salakan tayo. Opo bingken na taengan, intay nga ti kanta, panang saramu ken Jesus, nga ariti kapya. Ider itay nga ti kanta, ti kinatanok na. Hosana, Hosana. Upo bingken na taengan, intay nga ti kanta, panang saramu ken Jesus, nga ariti kapya. Ider itay nga ti kanta, ti kinatanok na. Hosana, Hosana. Hintay amin sa batin, di apo. Wenintay amin sa rabwen, di apo. Wenintay amin dayawen, di apo tayo, taisot salakan tayo. Opo bingken na taengan, intay nga ti kanta, panang saramu ken Jesus, nga ariti kapya. Ider itay nga ti kanta, ti kinatanok na. Hosana, Hosana. Rugyan tayo dahil tiya panagdaydayaw tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Hasta kumamet ken Iraman ka. tayo pa iti special intention, ti speedy recovery ni Jedro. Kakabsat, ti panagserbi iti Diyos, iso ti kang runaan apuon, ti ragsak, ngagnanayon. No ited tayo ti Diyos, ti bagi tayo, ti amin tayo, dagiti adda kada tayo, addaan tayo tinapudpud no nga ragsak, nang runa ti agdaydayaw, ken agserbi kadagiti tattao na. Agkamatalag tayo iti managayat a Diyos, tababaen ken Kristo indaton na, ti kakaisuna nga anak na idaton, iso ti agnanayon, agrasya, bendisyon kada tayo. Pagbabawyan tayo nga dagiti basbasol tayo, dagiti babak tayo, tapnadapan na kaikari tayo ang makiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo agkonpesara, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, isungag pagkakaasyak ken Santa Maria magnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken susantos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos. Kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan ka.
kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatwan. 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 Ket ditoy dakakapya kadagiti tatawa na indak ti panagnak na kemda ibunan nagdakaitan nuk dakabakruk babanda kadaydayawen daka agyaman kang ken ka gaputin ay dakla na dayag mo Diyos na ilangitan nga ai Diyos sa maap ng napalit namin ket sika kumi Yesu Kristo bugbog tong anak Diyos sa Apo Cordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Dios iti kangatwan Gloria iti Dios iti kangatwan Kamangikat kadagiti basbasul ti lubong kaasyan na kami kaasyan na kami sika mangingat kadagiti basbasul ti lubong awatem kadaytoy arararawi ken sika situtukaw iti makanawang ti Ama kaasyan na kami kaasyan na kami Gloria iti Dios iti kangatwan Gloria iti Dios iti kangatwan yan tangay siksika o Hesu Kristo di nasanwan siksika o Apo siksika ti kangatwan iti timpuyog ti Espiritu Santo ken iti gloria iti Dios Amen Gloria iti Dios iti kangatwan
Kumararag tayo. Apo a Diyos mi, ti pakasarakan iti napaypayso ken agnanayon aragsak, ket ti panagserbikan ka anamarswa iti amin nga imbag, aramidam kumangarod nga agserbi kami anapodno ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo, ket dumngeg tayo asi papasnek, kadagiti may basa. Dahito'y may basa na adaw iti libro ni Propeta Daniel. Iti dayta a tiyempo, agparangto ni Miguel, tinaindaklan nga anghel nga mga iwan kadigiti kailiam. Kalpasan na tumaod to tiriribok, adi pa'y napasamak manipod pa nakaipasdek iti nasyon. Intundumteng dayta a tiyempo, may salakan tadog iti amin na kailiam, anailanad itinaganda iti libro ti Diyos. Adunto dagiti natay ti agbiag tumanen. Agbiag to ti agnanayon ti daduma kadakwada, ket dagiti daduma iti agnanayo na panakaibabain. Agranyag to dagiti masirib akas iti lawag ti langit. Aglawag to nga agnanayon akas kadagiti bituen, dagiti nangisuro kadagiti adu at tao, nga agaramid iti naimbag. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Salakniban na ko Diyos, ta sika ti pagkamangak. Salakniban na ko Diyos, ta sikati pagkamangak. Sikalaeng o Apo ti adda kanyak, ket ited mo amin akasapulak. Adda ti biag ko kadagiti imam, iti Apo ken kuana, kan kanayon as silalagipak. Asidig kanyak, ket awan ti pakaan anwak. Salakniban na ko Diyos, ta sikati pagkamangak. Iti kasta napnuak iti ragu ken ragsak. Ket kanayon anatalged tiriknak. Gaputa di mo itulok a mapasamak, iti lubong dagiti natay. Di mo ipalubos nga agrupsa, tinatulnog nga adipen mo. Salakniban na ko Diyos, ta sikati pagkamangak. Isurum kanyak ti dalan nga agturong iti biag, ti kaaddam kanyak, punwennak iti ragsak, ket iti tulong mo, mangted iti agnanayon aragu. Salakniban na ko Diyos, ta sikati pagkamangak. Dahito'y may basa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Inaldaw ng agserbi as itatakder, titunggal pa di Hudyo, ket namin ado ngay daton na dagiti sumetlaeng adaton. Ngem pulos asaan nakabailan dagiti adaton, ngay ikaten dagiti basol. Nupay kasta, indaton ni Kristo ti may sa adaton, amay paay ti agnanayon, gapu kadagiti basol. Ket kalpasan na, nagtugaw ti manakawan ti Diyos, agurura ita sadyay, agingga ang maparmek ti Diyos, dagiti kabusor na. Babaen iti may sa adaton, pinagbalin na anan-anay, iti amin na tiyempo, dagiti mapasanto. Ngarod, napakawanin dagitoy, saanen na masapol ti daton, ang mangikat iti basol. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Tumakda tayo. Sa ulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay.
ipagarian ti Apo kas nga ibagay ket amin ko maititukin ka. Ti Apo adda kuma kada kayo. Hasta kumamet ken ka. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Gloria ti may paay ken ka o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, kadagiti nga aldaw, kalpasan ti panawen ti rigat, agsip nget to ti init, dinto agranyag ti bulan, agtinnag to dagiti bitwen, ket dinto agsusurot ti ornos dagiti pannakabalin ti tangatang. Kalpasan na makita danto ti anak ti tao iti rabaw ti ulep, nga umay anapnuan iti pannakabalin ken dayag. Ibaon nanto dagiti angheles amapan kadagiti upat asuli ti daga. Ket ornongen danto dagiti tattao a pinili ti Dios manipod iti amin apaset ti lubong. Adalin nyo ti sursuro a maadaw iti kayo nga igos. No aguggot ken agrusingen dagiti bulong na ammuyo nga agbaliwen ti panawen. Kastamet nga inton makita yo amapasamak dagitoy. Ammuyo nga asidegan ti tiyempo ket dandani mangrugi. Laglagi penyo ang mapasamak to amin dagitoy, sakbay amatay dagiti amin a tao iti daytoy akapututan. Mapukaw to ti langit ken daga, ngem pulos adin tumapukaw dagiti saok. Ngem no maipapanti idadateng dayta nga aldaw wenno oras, awan ti makaammo, oray dagiti angheles sa dilangit wenno ti anak. Tilaeng ama ti makaammo. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay ken ka o Kristo. Good morning. Welcome kadagiti naggaputi na dumado mga luglugar. Do pa iti taga Santa Cruz, taga Seattle dagita. May kayto agparang madamdaman niya. Nagbasa kami ti Catholic School, ijay San Jose. Katunggal Miyerkules, agmisa kami, ti ikastada di eskwela mi, kada classroom, agkolektada ilistada ti daton mi. Naduma-duma, ada ka eskwelaan mi, gaputa handang agtaltalon, ti tatang na agtrabaho ijay Manilan sa kanayon nga kwarta ti itid na taapaya sayang kano jay bagas ket da kami gaputa makwarta kanayon a bagas no daduma malipatam jay bagas mo mga lakas sopot godwaem jay daton jay kaudam jay daton jay kaabay mo na piatap no adam kasi mailista ke mamaynusan kano awan daton mo kasjay kada Miyerkules kasjay ti kami jay Catholic School jay San Jose di practice me jam mo no kasano tatan kaday jay nga daton kada kami siyempre idi pa ila hangko maawatan ano nya ti daton agreklamo ka nagbutsyog ni paday kanin na amin day ta igatang na lugan na ay excuse me ada kay nga taga Sigubia ka may masagid ta kwartayo damagan nyo kada dagita taga finance ka so dapay tinakautang hami mayati sistema tayo dito Nueva Sigubia ta hami masagid ta kwartayo hami masagid nga personal nga usarin ti padi dayjay upis ti mang tengel iti sabali mabalimpay nga mahaan kanya tayo kay idihang ko maawatan no nya ti daton iti panagawat ko ti daton idi obligado ka amang ted lakas jay. Mas lamulakan niya naduma-duma nga klase ti panagdaton. Di kalman ade may nangyad ti daton nan sa nga silupin nga lip-aken na iwa-iwa na ukisan pa yan. Si datay tumadamdama, adamo may nangyad tinatengnan, taparan tumadamdama para di kongreso tayo. Adamo nagitiden nagaya daton. Naduma-duma nga klase ti daton.
Ngam no kitaan tayo dito maibasa, ti umuna nga maibasa, dagiti Hudyo, idaton da, idi panawa, idi adda ni Apo Isus, kinsakbay ni Apo Isus, ti daton idi pagsupapak ti basol. Idaton da iti altar ulit-ulitin na ko na nangar ni Daniel, dagiti Hudyo ulit-ulitin na nga inda ay, iti maikadwa maibasa dayjay. Ulit-ulitin da nga idaton, ti disayem nga daton, tapang supapak iti basol. Iso nga idi, no damor nga adot itinag mo di kolekta, dakkel nga mapanji kararwa sa dilangit ti kararagam. Kano dakdakkel ti idaton mo, dakdakkel mo tati tiyansam. Kadi pa ino dito Salcedo, nagbasit maisalakan na second collection, kunan niya po, padi klingling, kunan. May mo di aguni ka no ta mapanji langit. Datayo haanen kunana ti maikadwa nga maibasa ni San Pablo kadagit ti ahan nga ni San Pablo surat kadagiti Hebreo anya dayjay naaramiden ti kangrunaan adaton anya dayjay kangrunaan adaton dadtoy tinasantuan nga altar ni Apo Jesus haanen nga numag-agdat-daton tayon haanen nga pagsupapak ti basol. Naglakaki, di no ti surutan tayo kapag supapak ti basol, da kayo nga adda mabalin na, di mat? Nalaka, aglalaki kalatan, agbabae kalatan, agtakaw kalatan, agdaton kanto, iji simbaan. Di ba naglaka? Supapakam lang. Uri hangga garam, basta adda mabalin mo, uri hangga garamid ti nasaya atin, basta agdaton kalatan, kararagan na kanto ni Pade. Haan nga mabalin. Haanen ko na ti maikadwa nga maibasa, na nalpasen ti kangrunaan adaton, nga ison tinang punas ti basol, iso nga dagiti daton tayon, tulong, pagayat, pagyaman, kini Apo Diyos, kadagiti bendisyon, kin grasya na kada tayo, daytan ti daton. Apay nga minya kasto iti sarsaritain na. No kitaan tayo dagiti maibasa tayo umuna. Ibagbagana ti diti umuna nga maibasa agparang to ni Miguel ti anghel ti Apo addan to listaan na no sinno dagitay maisalakan. Addamot issue sa tilistaan. Tano malabsan tinagan mo iya ayoda ka makigubat ka. Di mat? Nakarikreklamo ka kini kapitan, day tanga kapitan. Agdalos tayo, dagita nga kakagawad ka datanaw, ti agdalos. Intun maikabil ta, hangan na ikabil tanagan mo ta ayoda ka. Ay, suda man lati agnamnam, ay, sadot ka mo nga ron. Kritik ka, mo maitultulong mo. Intun handa ka inlista sa ka, agreklamo. Kaya di adan tulistaan na, sino dagiti nakalista ko na. Sino dagiti adanagan na nga mapan pagtitipunan tayo. Umuna. Sino dagiti adalistaan na kunana. Idi na idatonan ni Kristo. Idi inted nan tibiyagnan dayta ti perfect offering. Di mat kanya tayo no agidaton da idi ka daytay unblemished lamb kunana dayjay. Daytay karnero nga awan ti paka pilawan na. Nang nanggagyo dayjay. Kani Apo Isus ti karnero nga awan pakapilawan na. Kaya idi kanya da, no ti karnero nga idaton mo ka luping tilapayag na, han nga mabalin. Kaslamo ila kanyayo. Imay ni mangagas, partin nyo tababoy, inton na partiyo, bangking ti dalem na, balbalyan nyo, ay ka, ala nga ala ka, manutikab mo ti iawid nan. Unblemished lamb, idi ununa na, ti padi, kitaan da pa, no perfect. No da kurang mo, no da madina, impediment kanya, da iti kasladjay perfect offering. Ngam tatta ni Apo Isus, ison tinaidaton iti altar nga perfecto, nga awan pakapilawan na, kinapakawanan ti basol. Kasano pan nakapakawan ti basol? Nailista tayon. Iso nga ko na, sinod di iganan ti anghel at dalistaan na datayo. Di mo't no agbutos kayo, at dati ikabil ni Mr. Inya dita, indelible ink. Kano binunyagan na ka ni Apo Padi, at the indelible mark tayo, hantay nga makita. Nakasurat tanagan mo ijayan. Nakaramang kan, gapo da ito'y daton nga imay ni Apo Isus, ta iso nga rin tinangilungalong ti bunyag, iso nangilungalong ti misa,
iso tinangirugid dagiti sakramento, idinabunyagan kan, nakaramang kan, iti bagina nakasurat tanagan mo. Kaaddan to di gundaway nga umay ti anghel ko na nakaramang ka di jay. Ngem kaya na nga sa uwan no nakasurat ang tinagan mo, adda ti pan nakaisalakan ka na tayo. Ngem haan nga 100%. Mabalin ako na ni Santo Papa kano addaman impyerno no mabalbalin awang kumanagyan. Taapayaman ang ngaasi ni Apo Diyos. Ngem ti tao, adda ti aramid tayo, di tulong ti pan nakaisalakan, nabunyagang kan, naisalakan kang kin Kristo, di aramid mo, ti mangtulong ti pan nakaisalakan mo, anya day jay. No ti tao kinatangsit, ngahan na kayat ti agbabawi, kadagiti basbasol na, iyadayo na ti bagina, uray kayat ti Diyos nga maisalakan. No ti tao kan na kayat nga pagbabawyan dagiti kamalina, nangro na dagiti nadadagsen, uray kayat ni Apo Diyos nga alaen, iso ti mangyadayo di bagina, iso ti nga maisalakan. Kaday ti perfect offering ni Apo Jesus, na dadtuyan, pinunas nan ti basol, agtultuloy nga mangpunpunas ti basol, itinasanton ako munyon. Kunana ti may ibanghelyo tayo, nagmayat, anya ti imbagana, agsipnget to, umay to ti anak ti Diyos, nakabatay ti ulap. Apay nga dayto ti ibagbaga na intugamin no next Sunday, Christ the King. Ibagbaga na ti kanibusanan ti lubong ni Kristo ti Ari. Kakunana ti langit ken daga, marsuod to madadael to. Tintulaeng saok ti agbati kunana. Kasano ti panangilawlawag tayo ngortata, padasen tayo. Kunana jay opening prayer tayo, ti panagserbiking kaapo, iso ti pakakitaan, ti agnanayon kendi agsarday aragsak. Panagserbiking ka, kitaan tayo. Di mat dagiti very worldly, no, very temporary dagiti ragsak tayo. Kitaan nyo di ubing. Itugot yo ta apuyo, itugot yo di anak yo, mapangkayo di tiyandaan, kakaasi kaya mga apot di matanan no labsan na dagitay ay ayamhaan. Lo, di dyan ay bulan, kung kunan yung kasi mo ta sigurado nga agpagatang uri na gado ay ayam nan, agapa kayo, agkulaidag no. Di dyan ang tiragsak na ay ayam. Nalpasin, hampay nga makan. Kinton kuan, ngumato day jay, ragsak na. Ton dumakdakil, bisikletaan. Dumakdakil motoren. Dumakdakil kutsen, dumakdakil balayan. Ngam no nakagatang ka, kasla kung makada kayo, very temporary mo, iragsak tayo. Ang ambisyonam data nga motor mo, ang ambisyonam data nga lugan mo, into na datan ka, mataptapukan to mulaang. Malaksid ano ikam ti kandela na takas la blessed sacrament nga pa mo, Diyosen ta, lugan mo. Haamot, temporary. Ingkargarigatam tinagbalay, into na nakabalay ka tinakadakdakilanan, damot ka ba ilam? Ay apaw, tintula matangtang danam nga agdalos at agsulit mat. So malaang, temporary. Kada kayo nga nagtrabaho, kada kayo nga medyo natataenganan, idi tartari gagayan tayo tagtrabaho, apo, agkatrabaho, ako ma. Idi naawat ka, pero may ragsak mo. Idi nagtrabaho ka, apo, agretire ko man. Apaya. Ti inaldo-aldo nga pa nagbiag tayo, very temporary mo, very, anya na ganan, pagbiit, very short mo, jiragsak tayo. Nagbiit. Haan na masupapakan. Kasla ko mamat, nanya ka no, mestra ka, agtrab-trabaho ka, munisipyo, wana anyaman, gurang ka, apo apang ka mo, jikandon, siyempre, maayayo mo tabagbagim, pakuluram mo, paunat mo, agpakyotex ka mo sa ka, agarte-arte nga, agkapot, tricycle. Nalpas do nga aldaw ko, awamatan. Awamatan. Temporary. Kasla malakan niya tayo, nagbiit. Kung kitaan tayo, oray tibiyag tayo, idi abutan tayo, ti karir tayo, nagpingat tayo, idi nagpas di alimpatok ti karir, kaya tayo, agretire tayo.
So nga rin ko na nga, kung kuna pa di Facebook nga, which is true, matauray siya, ka medyo biktima ak matikas to yun. No sumrek kami ini, apo kulon, wow, eternity, drakar, tatang ka, narirelax mo, no sumrek ka ka, efficacent oil, omega painkiller, mo daya mga angot mo kadadagitay. So matiragsakan, apa yung mga bangbanglon, naangot ko na matan, nalpasan. Ngam apay ti ibagbaga na ditoy nga ti saok marsu ay ti lubong marsuod ngam ti saokaan ti panagserbi ti agpaot kunana. Isu nga dagito nga ragsak tayo adu dagiti pangtapal tayo ti biag tayo karir lugan sa nikwa kada amin ngam di pala enggayam pudpud no nga ragsak ti agserbi ken kuana. Kitaan niyo may sa pamilya. No adda ayan ayat no agbiag ti sao ni Apo Dios iji maysa nga pamilya ta adda pa nagpipinakawan uri adda agkam kamali naragragsak to payla engem DJ minil-milyon ti sanikwana. Di pa nagkakaaruba. No adda kamali adda pa nagpipinakawan awatem agsisinerbi naragsak nga pa nagserbi iti kay kaaruba. Naragragsak to payla engem DJ adda ti tulom. Ngam awam mamatpatiking ka. Ay di trabaho tayo. Nagmayat at ang trabaho, nagmayat ti umawat. Suffering to pailaang, stress to pailaang, no data katrabaho, di kayo maagsarsarita. Agpinpin na sugki kayo, isong ako nga, adalapunpunak ito nga nakakusilap, ay yak itultuloy. Tanudad duma, ti pangararamidan tayo, tirigat tayo, datayo. Mabalim mo mga pakawanan, mabalim mo ti agpakumbaba, mabalim mo nga so papakam iti ayat kinragsa, ngam no ti pampanunutom kaji kamalina, ala inlansam ti bagim di jayan, dim kabailan ti mamakawanan, impyerno ang abiyag dayta. Iso nga ro dati ko nana, ti pakasarakan ti ragsak, iso ti panagserbi. Kati salsalud-suden na dito'y kakabsat, datayo kumatat ta agdama, nakamaldit ginagan tayon, idinabunyagan tayon, nakaramang kan. No agbibiyag di sa uti Diyos king ka, e di balayo, mariri nada ka di nga agbibiyag ti sa uti Diyos king ka, e di trabahom. Mariri nada ka di nga agbibiyag ti sa uti Diyos king ka. Iti community tayo, iti gimong tayo, di pa nagkakaaruba tayo. Mariri nada ka di nga agbibiyag ti sa uti Diyos. Kano agbiag kanya tayo dayjay awan dua-dua kukuha na ka. No agbibiyag ti sa uti Diyos kanya tayo no maibiyag tayo, maiburay tayo, awan dua-dua kunana nakalistamot a ginagan tayo. Tipay pagsayatan na daytoy. No agbibiyag ti sa o kada tayo, no adda ti ragsak kada tayo, no maibilang tayo ako kuha na, anya ti gungguna tayo, nanamay nga biyag, naragsak nga biyag, naginawa nga biyag. Ngam no tibiyag tayo, may sa akamali, ilanlansa tayo, may sa nga panakairuruman, tututukan tayo, di tayo kabailan ti mamakawan, ay ka-impyerno ang abiyag dayta. Isudya ko na mapandati sa bali, agnanayon nga panakaibabain kintuok. Kati saludsuden na, adda ka di pa nagserbi nga napudno. Timasal saludsuden na, kas ano ka ado tinakari na nga adda ni Apo Diyos king ka. Adda ka di makariri na nga adda ti Diyos gapuking ka. Kaya na nga saon, kas ano ka ado ti naserbiam nga napudno. Kas ano ka ado ti napadasam nga inayat. Kas ano ka ado ti tao nga pinakawan mo nga nagkamali. Kas ano mo ti ka ado nga nagpakumbaba ka di nagkamali ka. What is the use of your career? What is the use of your sanikwa? What is the use of your title? No agnay-ngayam ngam damot gapuking ka. Awam mo ti makariin na nga adda ni Apo Diyos gaputi di mo kayat nga pagbabawyan kasano nga ruti ko na tayo di nga panakaisalakan kakakabsat dito yung mati awis na kanya tayo dito yung mati ibagbagan na kada tayo nakalistan ajinagan tayo anak na tayo ti Diyos datay amin at depende lang kanya tayo no tarigagayan tayo ti umadayo maikadwa kasano dito nga agnanayon nga sa uti Diyos sika kinsiyak na ibunyag nga rod kanya tayo babaan ti daton nga agnanayon nga haanin nga mapugsat nga daton may maysa nga napatig nga daton ni Apo Jesus nakamula kanya tayo katatatis karit na ti challenge na kanya tayo kas ano nga agbibiyag dayta nga sa uti Diyos king ka
Babaan ken Kristo, ti aramid mo, ti panunot mo, ti panakilangan mo, maririinada ka di. Nga adda ti Diyos itigimong tayo. Tasika, tao na kangaro ti Diyos, anak na kangaro ti Diyos. No maaramid dati kakabsat ka, anya ti ragsak tayo, biyag nga naginawa, biyag nga awan pagkurangan na, biyag nga adda nagkaykaysa, kasla kadagiti disipulos na. Karitan tayo ti bagbagi tayo. No kurang pa ti impaay mo nga ayat, karitam di bagim nga agayat. No kurang pa iti impaim mo nga napudpud no nga panagserbihan nga panagin ko na, ipadas mo ti agserbi. No kurang pa iti kinapakumbaba, ikarkarigatam ti agpakumbaba. Dayta mo ilati kaya na. No kurang pa iti pamakawantap no naragsak ka, ipadas mo nga isero di pamakawan mo. Hanggang mga ibabati. Takitaan tayo no kasano ag-transform, o rekutaan nyo. No maaramid mo dayta ay kapo, agraman rupa tayo lumawag. Agraman rupa tayo rumagsak. Tiwagas ti panagbiag tayo naragsak. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak, iti maymay sa Diyos. Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin amakita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo ani Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos. Nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos ang nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw. Napaypayso a Diyos ang nagtao di ti napaypayso a Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasumetlaan iti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Imulog ang nagapot sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet anay lansay ti krus gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuo ket naitanem, nagungar iti may katlungal daw, kas palawagen dagiti nasantuan na surat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, isu agtao ti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamati akmet ti Iglesia amay maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbaso. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag iti lubong a masakbayan. Amen. Kakabsat, makipagmaymay sa tayo kadagiti amin a kaming. Kaming ti simbaan, amang idatag iti nailangitan nga ama, kadagiti kasapulan tayo, bayat, ti panangpadaan tay ken Kristo nga ari ti sangalubungan. Iti tunggal kararag ko na tayo, apo denggen nakamkadi. Apo denggen nakamkadi. Agpaay ti Santa Ina nga Iglesia nga dauluan ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, sapay kuma tagtalinaed, anapudno iti akem, ani pabaklay kadakwada. Iti kasta, may sagana da amin na tattao nga agtaeng iti Diyos, ita ken ti masangwanan abiyag, kumararag tayo. Apo denggen nakamkadi. Agpaay kadagiti amin na may dadaulo iti pagilian tayo, masursurod ako mga ipateg ti na Kristyanwan abiyag, ti tao, babaen ti kinaridamda, amang parmek kadagiti dakes nga struktura, amang dadael ken mga lililaw kada tayo, nga agturong ti Diyos, kumararag tayo. Apo denggen nakamkadi. Agpaay kadagiti kakabsat tayo, ang masaksakit, may dadanes, ken may tugtugod. Sapay kumata kanayon, asiliririinda, ang mga miris ti paningipateg ti Diyos, kadakwada, iti baet, dagiti irigat, ken panakasubok, asagsagrapen da dito'y abiyag. Kumararag tayo. Apo denggen nakamkadi. Agpaay tigimong tayo, datayo nga adda ita ditoy,
Mariin kuma kadatayo anabunyagan, titarigagay ang makipaset kadagiti agdama a programa, ti simbaan nga agturong iti panagbalbaliw, tapno makasagana, tigimong tayo, amang pasangbay, ini may kadwa, ayaay ni Kristo, iti anyaman akanito, kumararag tayo. Apo, denggen nakam kadi. Agpaay, tigimong tayo, da kayo nga dadit. Agpaay, kadigiti amin na pimusayen, nang runa, dagiti saan, ang napakpakadaan, ti papatay da. Alaen ko maidan ti Diyos, ang makipagnaed, kin makipagragsak, ken kuana, iti pagaryan sa dilanit. Kumararag tayo. Apo, denggen nakam kadi. Agulimet tayo, antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, dinggan denggen na kam nakam kadi. kadi. Nailangitan nga ama, adtoy dagiti na duma-duma akasapulan mi, tapno mataginayon ti income, panagridam, akas membro ti simbaan a binangon ti anak mo, ipaay mo kadkada kami, dagitoy gapumetlaeng ken Kristo nga apo mi. Amen. Sikati ng namami o apo, sikat buong ragsak mi o apo, tinapay adatong mi arat sa mi, kandat nasuding ayat mo. Sikati salakan mi o apo, sikat buong bilig mi o apo, tinapay adatong mi ara kasagot mi, tanat nasuding ayat mo. Sikati sa dirimi o ako, sikat buong tibiyag mi o ako, tinapay adatong mi ara kasagot mi, tanat nasuding ayat mo. Amin o apo nga insagot mo, nam ay kenriga, wen amin ko, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagiyaman ko, kinahimbag mo. Iti daytoy kami sa pagyaman, apoy awat minanungo adato, sapay kumatanda ka ikaryan, nga umawat ibagi kendara. Bunga di banno kenling etni, idatong
taltas anak nuan sudi amin araksa lading itmi ikay sa miken ka o Diyos na aponi. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten ako maday ito'y adaton kadagita ima. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay lorgaan tinagan na. Ken kasta met pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Makaayayo kad ken kaapo daytoy a sakripisyo para irayon na kumati panagayat mi ken ka ket gunoden na ti agnanayon a kinagasat mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumamet ken ka. Itag-ayo dagita puspuso yon. At dadana si tatag-ay iti Apo. Agiyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari ket rumbeng. Pudno unay a maikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka o apo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios. Takas taunay ti panangay ayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan ket kinayat mo a makipagbiag a mayasping kada kami malaksid iti panagbasol. Iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo. Ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi, gapo iti kinatudyo na maisubli damet laeng kada kami. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles, ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Noon ay apo, abiig ka akinasanto, ket si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mingarod ti paaymo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paaymo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi ang Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik, iso mayawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Benedictus
sa ngalubong. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, ken ti kaalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayom tayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikari kam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbigan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang magitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok na imikan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, ket walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Dawaten mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Ken iti yaay na Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. Nakabalin gendaya itiyan na yunani tuwag sa day. O
Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan ka dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Itinapakumbaba kinapnon ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kayo amin. Kapya. Cordero ni Dios, amang iikan, kadangit ibas-bas lumi sa kalungan. Mga asikaw, kadangit. Cordero ni Dios, amang iikan, kadangit ibas-bas lumi sa kalungan. Mga asikaw, kadangit. Cordero ni Dios, amang iikan, kadangit ibas-bas lumi sa kalungan. Idem kada kami kamya, idem kami kamya. At to'y ni Apo Esos, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, nanti may salayan nga sa mapaimbagton, ti kararo. Siksikaw Apo, ibilig ni tignakaawan, panakapsud mi, panakapakawan, pagkurangan mi, iturong mo Apo, di panagbiag mi, di ayat ni Diyos, intay rambakan, grasya na asago, magraramanan, taiso tibiyang, amin na kapuan, rigat kinamay, Diyos pagkamangan, anyaman na bana, tintay birukin, anyaman na rigat, tintay parmiken, wen nga agpaiso, di Diyos tulaeng, kirit ken namnama, dinto aglemme, di ayat ni Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, magraramanan, taiso tibiyang, amin na kapuan,
kinam ay Diyos pagkamangan. Inayayat mo ako, dagiti na panglaw, nakakaasing, dagiti mawaw, tasken ka ako, balinin na kam, tapno di ayat mo, di may paidang, di ayat di Diyos, hintay rambakan, grasya na asagot, pagraramadan, amin nagkakuan, rigat kinam ay Diyos pagkamangan. Buha mo, ket nagrigat ka, maay ti amin na parswan, panakaadipe, amin nakita, itin mo ti ilim, ti waya-waya, ti ayat ti Diyos, hintay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, taiso tibiyang, amin nagapuan, rigat kinam ay Diyos pagkamangan. Siksikaw ako, binek ni panakaawa, kinakapsud mi panakapakawan, pagkurangan mi, iturong mo ako, di panagbiag mi, di Diyos, hintay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, taiso tibiyang, amin nakapuan, rigat kinam ay Diyos Kumararag tayo. Apo, imbilin ti anak mo arambakan mi ti Eukaristya apangilagip mi kan kuana. Aramidem ka di ati panangawat mi ti bagikan darana. Maparayray ti panagayat mi ken ka ken iti padami a tao. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kalpasan dahi tinasantuan a misa, maituloy ti training, retraining, dagiti agtarigagay nga lektor acolyte ken altar servers. Ti Apo adda kuma kada kayo. Hasta ko mamet ken ka. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaega pamindisyon. Ti man nakabalin a Dios ipaay na kumaasi aasi kada kayo ti pamindisyon na ken ti sirib apakaisalakanan nyo. Amen. Adalan na kayo kumaadi agresat kadagiti pannursuro ti pamati ket pagtalin na edan na kayo iti panagaramid yo iti naimbag.
Amen. Iturong na kay kumaamapan ken kwa na metlaeng, ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Amen. Ti pamindisyon di man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati kumagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen din santon amisa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Di sino man nagtahigagay asumurot kaniya lipatin na pag-iina kitsurutin na at tuyang tapo dungdungek tuya dipin mo na atungpal bilbilin mo at sa uka mo ako surutin ka when surutin ka when sika di dalan silaw kinbiya surutin ka when surutin ka when sika di dalan silaw kinbiya surutin ka